أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صدق الله العظيم. Fura Rohingya koumoré añár torfóttun abar assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toh báiyain ókkol, aziya ekkán hotá jiníc onorá dekór, ziyán social mediar mazé bicí guzorér. Aziya yián toh hoek dinot de 400-500ttún aró Rohingya mozlum báiyain ókkol ar murar mazé, doriyar mazé mara hár, fiça hár, mori giyói yián hoódde fúnir. Iín toh duniyai becá becí lekáleki gorér, condemn gorér. Iín óilde hoek din solibó de social mediar mazé, yar bade silent ói zaibo. Kiyá tarár ham óilde yián. Yián dóri honó Rohingya koumolla honókkan action aibó de no. Bade yó cicín honó important no de no, iín ó ek faáñrottú important, ítarar iín añárattún hazot gola foribó. Hazot golaite añára Rohingya koum zon zonottú seton ówa foribó báiyain. Toh seton óite ziín añárar aziyar message cán hás gorí añí hoitó saiyum de ziín Rohingya koumor bútore goi ól asé, cér foróiya ól asé, tarana foróiya ól asé, singer ól asé, ar Rohingya koumor bútore waz goróiya huzur ól, alem hozorot ól, muhaddes hozorot ól, mufti hozorot ól asé. Onorá ebáfe wazoré gorón, ebáfe céroré gorón, ebáfe taranaré gorón, ziín gorónor zoriya Rohingya koumor lou gorom ó, Arkanor zominot zaibálla toiyar ó, Arkanor zominor monot uçé, endilla endilla cér ókkol gó. Ehón añárar ziín hotábattiri ókkol asé duniyair mazé, ehón Rohingya koume hoóde iín óilde añárar hotá beggún victimization. Añára mozlum, añára mozlum en hoói hoói roiyí, añára zeto mazlum, mozlum hoói hoói roiyí, duniyai añáráre yó mozlum hísafe kessú modot goríbolla saá de, hána fina dibolla saá de. Arkanor zomin ziyán añárar motherland asé, Arkanor zomin ziyán añárar ancestral land asé, cis yián loibolla, cis yián faibolla honikka añárálla hotá nohoó. Rohingya koum loiyóre kiyá añára victim hísafe táki goi. Te añára victim hísafe no táki, añáráre uggúa actor hísafe dekíbolla bóli, añárar fottí ek faáñrottún añárar hotá, añárar lora, añárar sola, añárar uçúk buçúk beggúnottún añáráre actor hísafe deká foribó. Te actor hísafe dekíte ze zentú fare entú Rohingya koum gúm giyé de gúmottú seton óibolla, Rohingya koum ziyán Arkanor zomin asé yiánor hotá monot uçíbolla, lou gorom ó de endilla cér ókkol gón, lou gorom ó de endilla tarana ókkol gón, lou gorom ó de endilla waz ókkol gorón. Kiyólla? Arkanor zominolla. Yián añárar zomin, yián añárar hók, yián añárattú lowa foribó. Etólla bazi ól, zetódin foijjonto añáráre añára loibolla fottí ek faáñrottún fúfong goríyore añára toiyar noóiyum, etódin foijjonto añára zomin nofaiyum. Etólla bazi ól, uggúa koumoré zudi koum bana foré, koum íbaré zudi seton gorá foré, honó ekzone honó eddáhattú boiyóre seton gorá nozaibó. Ze zentú fare entú koum íbar lou gorom ó de endilla, Arkanor zominor hotá, Arkanor zomin loibar hotá yián monot uçé de, motherland faibar hotá yián monot uçé de endilla hotá, endilla action gorá foribó. Etólla cér goiya, tarana foóiya, singer ókkol, waz goróiya, alem hozorot ól, muhaddes hozorot ól ziín asé, beggúnoré aziya aros gorá zaibó de báiyain ókkol, Arkanor zomin añárar zomin, yián lowa fade, yián fai fari de endilla, Arkanor zominor hotá monot uçé de endilla, lou gorom ó de endilla, victimization buzá noza de endilla, actor hísafe deké de endilla hotá ókkol hoóiyore manúic ólore seton goríbolla añár torfóttu kindly aros gorá zaibó, bazi ól, otherwise añára bicí muckilot fori zaiyum goi. Óde fottí ek faáñrottú koum uggúare zudi muúmikká loiza foré, ze ze faáñrottú fare faáñrottún fúfong fawang gorá foré. Honó ekzone honó ek faáñre goillé noóibo. Zeilla niki social media ola ekkán ham goríbo, añárar singer óle ekkán ham goríbo, mastor óle ekkán ham goríbo, moloi óle ekkán ham goríbo, beggún fúfong goríyore, ar moksódore ek rakí, ek moksódore target gorí, common goal loiyóre añárattú action gorá foribó. Etólla acá gorí onorá aziya hoilam de hotáginore fúniban ar amol goríban. Meherbani gorí Rohingya koumor manúic ókkol ziín niki mura fera hálot kurbani ói zargói, iínoré Arkanor zominor motherlandoré faibolla kurbani goríbolla, dil toiyar goríbolla, lou gorom ó de endilla ham goríbolla, zomin fai faribólla, message ókkol diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.